Ah, sudah. Dari ma Adang mari? Dari labuah aku mah. Malam patang mamak ang kiko yo. Asa inyo. Tanyo ka nyo. Tu baa, Mak? Ndak ado. Oh, baa kaba ang itu ninyo? Kalau ndak ado kopi ang. Tapi nyo ko kiko nyo baliak nyo. Kada apo ilang batandang ko dangau nyo. Pai bakeh modang tu. Adi. Ayo, kion lah, Mak. Adi. Barang bilo kion nah. Tengok gulai dan ceko dek. Oh, Madam. Madam. Yo. Aduh. Ya, ang panggil. Iyo. Baa lai tibo ang, eh? Dah, dah pakai mak sadan. Ah, aku jo mak. Mau diangkek saruk rumah lakang. Eh. Ini. Konal bonang deh dan muah deh. Dah tibo jang sen. Malam dulu kate dan pai main nang. Iyo, yo pai main jo nak urang ka labuah utang. Pai main nang, nyo nan nama. Kadang kumpul kopi. Adi, doa. Bali rokok duo batang tu, kalau ado macik lah. Jan tolong-tolong amak ang Japang. Kadang lai, kadang ndak. Kodok ang kanai bongi dek amak ang. Ndak. Tolong-tolong amak ang karajo mah, apang bagai. Sakali-sakali poi iyo karajo cari piti. Tu bali rokok, salah yo. Aduh. Yo, jan adi-adi sah. Tengoklah apak ang ha. Lah tuo. Lah tuo sah lai. Adi, Madang. Lain tu kona tu, Mak. Madang. Kok den cubo lai pai-pai jalan-jalan, pai marantau jak urang tu banyak tu. Taruang, kalau lai kuputuih dek kiro-kiro ang, ancak juo dah. Kau kan juo. Tapi jan lupo jo gaek ang. Ha, gitu. Kona gaek ang. Pai marantau, jan lupo jo diri. Konal dasar-dasar awak. Bilo ang ka pai nagak ang? Rencana belok datang. Oh, pai marantau teh rancak teh. Oh, anu namonyo. Sabab itu pusoko jo di awak urang Minang itu. Buliah katokan itu sabagian jo dari universitas urang Minang marantau teh. Cari pangalaman di rantau urang, cari indak somang, mamak cari, indak somang cari, urang tuo cari gitu. Itu pasanan urang. Tapi, sabalun ang pai, kiko ang baliak isuak dah. Adi, Madang. Iyo, Madang.